Архонкӕйы цӕрджытӕ катай кӕнынц, хъӕуы бавнӕлдтой ног чырӕбастдзинады мӕсыг амайынмӕ. Радиацион бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕймагӕн пайда кӕй не сты, уый бирӕтӕ зонынц. Уӕдӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр тӕрсынц се нӕниздзинадӕн. Адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты хъӕуы администрацийы кусджытӕ. Ныр иумӕйагӕй архайынц фарста алыг кӕныныл. Ацы хабармӕ лӕмбынӕг ӕркастис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Архонкӕйы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй чырӕбастдзинад сӕм ӕвзӕр нӕ кусы. Кӕд йемӕ баст лыггӕнинаг фарстатӕ ис, уӕддӕр сӕ уыдон тынг нӕ тыхсын кӕнынц. Фылдӕр сӕ сагъӕсы ӕфтауы рӕхджы сӕм чырӕбастдзинады мӕсыг кӕй фӕзындзӕн, уый. Алыхуызон ӕрмӕджытӕй базыдтой, зӕгъгӕ, радиаци парахат кӕны. Уый та зиан кӕй хӕссы, уый сын ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ тыхсынц се нӕниздзинадыл. Йе документтӕ арӕзт сты афтӕ, ома мӕнӕ бынтон ӕвзӕрӕй дзы ницы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах та афтӕ хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ фӕнды, цалынмӕ йын нӕма сарӕзтой, уӕдмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрхонын хъӕуы мӕнӕ санэпиднадзор, дозиметрист, деттӕ иууылдӕр хъуамӕ ӕмхуызонӕй сӕмбӕлӕм. Уӕвгӕ Архонкӕйы ныридӕгӕн райдыдтой чырӕбастдзинады мӕсыг фидар кӕнын. Кӕм лӕудзӕн, уыцы бынатмӕ ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг ӕрбаластой. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Архонкӕйы ахӕм мӕсгуытӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты, фӕлӕ цыппар. Фӕндзӕм та сӕвӕрдзысты кӕддӕр колхозы ӕрмадз кӕм уыд, уым. Цӕрджытӕ катайы бацыдысты. Тыхсын сӕ кӕны сӕхи ӕмӕ хъӕбулты ӕдасдзинад. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ фӕндзӕм мӕсыг уыдзӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны тӕккӕ цур. Уымӕй уӕлдай ма скъола ӕмӕ рынчындон дӕр ӕм тынг хӕстӕг сты. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны иу фарста, аразджытӕн чи радта мӕсыг ӕвӕрыны бар? Уымӕн ӕмӕ нӕдӕр цӕрджытӕ ницы зыдтой, нӕдӕр хъӕуы администраци. Мах ничи бафарста, мобилон бастдзинады ног мӕсыг нӕм фӕзындзӕн, уый дӕр цӕрджытӕй базыдтам. Хъаст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ мах уайтагъд ацы фарста арвыстам прокуратурӕмӕ. Ныридӕгӕн иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзуапмӕ. Администрацийӕн сӕ бон ницы у, ома Архонкӕйы фӕндзӕм мӕсыг фӕзына, уый ма бауадзын сӕ бон нӕу. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ мӕсыг хъуамӕ фӕзына кӕйдӕр хи исбон чи ис, уыцы фӕзуаты. Уыцы зӕххы хицау та фарстайӕн дзуапп раттыныл не сразы ис. Ӕрмӕст санитарон-эпидемиологон экспертизӕйы хатдзӕг равдыста. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ цыфӕнды чырӕбастдзинады мӕсыг сӕвӕрыны размӕ дӕр вӕййы цалдӕр экспертизӕйы. Фыццаг, проект расидыны рӕстӕг. Аразынц сӕ проектгӕнӕг организацитӕ. Нӕ службӕйы санитарон номхыгъды домӕнтӕм гӕсгӕ ацӕуынц эксперт Нӕ службӕйы санитарон номхыгъды домӕнтӕм гӕсгӕ ацӕуынц экспертизӕ ӕмӕ райсынц бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр ацыдысты. Ацы проектӕн райстой санитарон-эпидемиологон хатдзӕгтӕ. Мӕсыг скусыны размӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджы иу экспертизӕ. Кӕд ӕмӕ радиацион бӕрӕггӕнӕнтӕ тӕссаг уой ӕмӕ дзы аиппытӕ рабӕрӕг уа, уӕд йӕ хицӕуттӕн йӕ сӕвӕрыны бар нӕ ратдзысты. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.